Assalamu alaikum. Mui onorar ekkán hotá yad gorí dom. Hotá ín no foráiyo Ruáingga ókkole. Bilkul, Allah subhanahu wa taala te hon ekkán una nai. Mui hotá ekkán gorí yad gorí dom. Ín doñr doñr elomdar ókkolottí mogor yad óibo. Demak bana hono añárattí asé de no. Zetará dec salar, hítara hoit farit fare hotá ín. Kiyólla héen goillé, zibá Malaysiar border loi adde zasé Thailandor mazé faní uiththé, ei jiníssanor mazé zasé acanokor mazé endilla zor honodin zindigani no de. Endilla faní honottún no ure. Acanokor mazé endilla zor diyé, sal like tin sair din. Asmanottí, asmanor uore kala edún faní asé, héndilla hoani aiyé. Allar rahámot zeén ók. Ehón sotun hoddé zani siyan dubi giyé goi. Sotun loi bazaiya ziyán Malaysia asé, Malaysia mazé uiththé faní. Sotun otulodi bazai ziyán Hajjai Sungka asé, hér uddá Sungka fain gorí diriya, hér uddá faní uiththé. Híya baade añára así de zaga, híya baade Malaysia. E zaga inor mazé faní uri bicí dubi giyé goi. Yián proman ki aiyé hoi faro né? Mui tuáñrare yad gorí dom de. Ziyán sotunor mazé faní uiththé, bicí hóraf faní uiththé, sotunot faní uri Hajjait uiththé. Kéyal goijjó. Hajjait uri ehón Malaysiar mazé uiththé faní. Zin Kutabari hoó, Kolompinang hoó, zaga hín dubi giyé dódo. Eriyalla bazai ariya. Tounti Badamasa adde Aloksa hér uddá uiththé faní. Badamasa óilde Thailandor kule, Aloksa óilde Malaysiar kule. Tóile hotá yián kiyólla hoó forer? Onora hoi faro né Rohingya hodún mori giyé de? Allah bicí dure no báiyain. Allah bicí kinare. Híndilla Rohingyar mabalar mazé duiyán hátiza Allah subhanahu wa taala duniyar mazé honó din Rohingya zodi suk cánti fadde óile Rohingya hédin hotá hín hoi faribó. Bilkul Allattú honó ekkán una nái, Allaye goríbo bisar. Hoddé hotá yián. Rohingya hodún bul loi ai, Rohingya hínore but kiyá dubi giyói, but dubi giyói de yián hotá hoóidde, but dubi de ekkán mani asé. Hotá yián tará no niyala. Kéyal goijjó. But dubi giyé de hon durot, Malaysia de Thailandor botarot, dunu mazé. E dagottí bazaiya Malaysia, e dagottí bazaiya Thailand. Hé durot mazé ai but dubi de. Kéyal goijjó né? Tóile but dubi de yiánor mazé special híyanor mazé zasé mani, operation salai. Híndilla hotá hodún niyóille hotá yián óit fare de hotá. Jinis yián no niyalar ehón niyalaité no dóre. Niyalaile Malaysiattú ók, Thailandottú ók action loibo de hétolla. Tóile but yián dubi mottor manúic bicí moijjé. Allah no óiso báiyain. But yián dubi, e hafta dui hafta no. E mabala yián óiye de. Óiye de yián hon zaga? Mui onorare hoómor de. Óiye de yián hon zaga? Ódode zaga yián. E dagottí Malaysia, e dagottí Thailand. E zaga hín ekkuar saf gorí dubi giyé. Ín no faraiyó no hotá Rohingya ókkole. Rohingya ókkole hotá ín no faraiyó. Lekin honíkkattú ehsas no óile no óibo de. Bicí elómdar ókkolottu ehsas óibo yián. Malaysiattú ehsas óibo, Thailandor gormonottu ehsas óibo. Mamela yián. Ato ene. Tóile endilla faní uiththé, ze fanír zoriya ekkuare Niyoli goli no farer góror bútotti. Hanal hána hore, manúic hore, gór hore, faní bade kessú nai. Saf gorí dufi giyói. Ato ene. Ekkuare saf gorí dufi giyói. Tóile hátiza yiánore sailé Malaysiar elaka de Thailandor elaka, duno elakar mazotti Rohingya na duippe, Rohingya na mori giyói sore sore. Tóile Rohingya iín moijjé keéngorí? Bái, yián honódin Allah noicó. Allah honódin boddaci gorí no fare. Allah bilkúl sukú dekér. Ótoba ene? Tóile yíaye hoitó saámudde mui, e ziníssánor bisar tutule honi mikká nai. E Rohingya mora inor bisar. Rohingya iín moijjé keéngorí? Oiza ki? Duippe keéngorí? Ettó sai gorí tui gúri aiccí de no dufe. En kulor hañsar mazé aiyé duippe keéngorí? Iín bicí maincé hoi fare, lekin ehsas óiye. Ehsas óibo de híndilla becók ze tará goijjé iín maabala ítarattú ehsas óibo. Ótoba ene? Ekzat, ek problem ekcon nai iín. Arekkán. Maimanengettí zettór mazé Rohingyare mari niyalai der. Rohingyare mari niyalai zasé bosór uggúa no fura. Kemor mazé zasé, tali ói giyói manúic. Buijjó né? 2018 mazé manúic beggín fargarai der, 17 mazé 18 mazé fargarai diyé beggín. 2019 góilte korona vairas. 2019 góilte korona vairas darit. Duniyare ambura bái. Rohingyar bisar no goré de. E diyan sit, e Rohingya ókkole honódin no faraiba. Allar hókum óde eriya. Buijjó né? Allar hókumor baáre honekkán kessú ói no fare. Mogor suk deha, insanor deha, demagor mazé sisin luwa zade hotá. Rohingyare 2018 mari beggín, 2017 mazé fargarai di, 2018 mazé fargarai di, COVID-19, 2019 mazé COVID-19 cúru loi ekkuare duniyar mazé manúic, duniyar dec ókkolore héran gorí felaiyé manúic ókkol. Házar házar manúic ókkol, lak lak manúic ókkol duniyar mazé mori giyé goi. Uggúa Rohingya kemor bútore dabai gorá no fore, kessú gorá no fore, zano luksan no. Iín Allar sóole de báiyain. Buijjó né? Iín Allaye sóole de. Yá yó hátiza híyan, zinis yián, ziyán óiye ehón. Ek hafta, dui hafta ói no dore, doriya doriya tui Rohingya ókkol mora, mora tuler duniyare dahái. Ajanok mazé indila zasé zoruri. Dahari musali indila faní loi adi miulale laiggé ói musali. Hé zaga híyanottú uiththé. Hé zaga híyanottú uiththé. Saf saf gorí zaga híyanottú uiththé ekkuare. Ekku diya mazé zar saf gorí dufi giyé. Iín honódin no foraiyó. Mui onorare hoómodde yad gorai domodde. Iín yad gorí raká foré de hotá. Ótoba ene Allar noicó. Buijjó né? Assalamu alaikum.